Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 21 tarík Marc 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé ruzar toiyari goró, Cabanot, Caban furai giyói. Óite fare háliya ya fóru, incáallah ruza cúru óibo. Allaye beggúnore Ramzan Córifor ruza rakíbolla buliyóre, rakí faribólla buliyóre toufik douk. Zará musibotot asé, taráre hásán gorouk. Zará bekuwacot asé, Allaye taráre kuwacot mazé rakóuk. Ar zetará niki biyaram wagairor mazé asé, taráre biyaramottú Allaye cafaye ajila ata formouk. Amin. Hás gorí Ramzan Córif lot fai guná maf gorí faron, maa baf lot faiyóre kermos gorí faron, beci kimoti. Inor babote beci mozbut hádis ókkol asé. Ónora zará duniyaittú furai giyói, hítarare follow gorí, e duniyai yián kiyór no, boro beiman duniyai. Hotá óile ki, duniyai ki beiman óito, manúic beiman ói giyói de en hoó. Duniyai yiánor fisé duñrat táile, duñrat táiba de yiánor mazé tuñí yiáne tuáñre fissá firi sailé ót táiba de, 70 bosóijja burire irani burká findai diye fán en hoó de. 70 bosóijja burire irani burká findai diye fán. Murubbi ókkole hoó de. Etolla Allaye beggúnore toufik douk. Duniyaittú cúri nizor zindigi banaibólla, akereti zindigi ziyán asé yián. Aziya noóile háliya tuáñttú duniya yián eri diya foribó hámaka. Zetór gundha óiba ó, zedún manúic mariba maro, zedún burai goríba goró, zeto dóilla zana goríba goró, tuáñr pawar zeddúr usolot táibo tuk. Arai át meçir tole dósiba hámaka. Étalla Allaré dhoro. Faida óibo bekkúnottú. Allaye toufik douk. Aziyar foila cúrur hóbor mazé 500 foijjonto manúic, 500 foijjonto manúic Thailandor ziyólot 3 din 4 dinor bútore dóijje de en hoó de. Foila cúrur mazé hoó de. Héçe goto 3 din age 40 zon Rohingya yó asé. Yar age 50 zon, 20 zon, 90 zon, endilla endilla Rohingya beci dóijje de asé. Inor honó hóbor nai. Na? Aziya saiya 3 din age Mog Borma, Ariya Borma koum Thailandor ziyólor mazé goto 3 dinor mazé 500 manúic ziyólor mazé asé en hoó de. Toi ítarattú sunzek goróiya asé de, ítarattú de asé sistem banoiya asé de, gonoiya asé de, tuoiya asé de, neta asé de, ítarar lai ham goróinna asé de, ítarare tuadde, goródde, ódde ham, sóiyi. Lekin añárattú asé né, halla boiri óde. Añárattú asé né, halla boiri óde. E foijjonto honó uggúa Rohingyar neta Thailandor ziyólot zai, Indiyar ziyólot zai, Bangalor ziyólot zai, manúic ín kene engori dóri dóri óre zulum goró óra. Manúic de no zaito hoilé zaibo. Kiyólla, dalal zetodin asé, foran zetodin asé, cúndoror lalsi edde, cántir lalsi e duñre de manúic. Óile cúndor óile íbar fisé fisé duñribo. Íba enke cúndor ayan hoiyóre fil óibolla. Yián óile cánti tuáibo de duñribo. Lekin tuáñrar neta hoódde no ne. Tuáñra fail loi loiyóre duñródde no ne. Zeçé thiañ faiba. Yián hoilé de insaniyotor hóti ór falla. Zeçé thiañr bunda asé. Maslon, añára así de héçe. Maslon, ór de asé, oinno oinno dhoóñr dhoóñr hórat zakat de de songothon ókkolor mazé añára ham gorír, Rohingya koumolla tiyari de, pelin bára diya forer, em forer. Ó bazi ókkol tuáñra, etto boro boro ken rakkóc ókkol, insán naháiyore, lou nofiyore ken mari félai faro? Insán nahái, mane, rakkóc une insán hádde étallai hítarare rakkóc en hoódde. Tuáñra kiccú insánottú ekkán kiccú nodóriyore kengóriyore zor gorái fúrai feli faror? Kengóri faror? Koumor fáili báloiyore tíyaiyore interview doódde none zaga bor zaga aññí. Accá, sóiya 3 dinor mazé 500 manúic Bormá dóijje hoódde, Thailandor ziyolor mazé. Iínolla bóliyore hítara social media gorí félaiye, hóbor hóbor gorí félaiye. Duniya ola ókkol sek goittó zar óine no, ói niki ói? International field or mazé insaniyotor ham gorédde dhai ókkol duñrer, eçé manúic edún duk far. Itarare sáro, itaralla kucíc goró. Rohingya 50 zon, 90 zon, 30 zon, 100 zon, 70 zon, 40 zon, 30 zon, 90 zon, Rohingyar maiyafuain ókkolore keéng keéng gorédde. Ó biyó dodde Rohingya ókkole hoidde cúndoror fice duñre, ya noóile cántir fice duñre manúic en hoidde. Cánti edde cúndor, duniyair maiyafuaindor bútore uwá. Buraiyíri, te yíanor fice duñredde uwá. Manúic yíanor fice duñredde. Keén keén film ókkol, wagaira ókkol, oimuk ókkol, cómuk ókkol banai banai tuáñrar sukor muúntu di feçáiye de. Tuáñrattú dilot mazé ekkána na hañde né? Hodún nathá maincór, lota cíñor foidaici ziín asé, iín de hoibó de, giyán niki na hoó, iín goijjé hone, iín loiyé hone, iín de hodó gorib manúic, iín hone hoó no forer. Kiyá hítarar de asé sóicot mazé goribi asé hodún. Sóicot goribi asé, zará niki Dillit hoódde, Indiyar mazé hodún héndilla koum, onora fúnottún ódde hoibó, Bangalot hodún asé, Metor en hoó ya, Gumu, Toñço ya, iín fottí decor mazé táke. Hodún gu oñçibó de, hosara bosara felaibó, kiyá duwá thiya diye, endilla hodún koum táke. Toi iíne social mediar mazé aiyóre ehón sour meccar gorór uwá, uzon tuzon der. Ta buzí faron niya, mosolon dóro na, Bandarbonottí Bangalor oinno oinno, de asé, Bangalor Boricál, Silet, Khulna, Bagerhat, kiyá kiyá Mog ziín accíl híinor, híntu Mog ókkol zaiyóre Bormar mazé MP kualara. Dhaktor Rohingya tará, Dhaktor H.M. tará, wagaira wagaira iínor MP kualar de aró bout asé endilla. Te iyá yó iín hodún delete hodún hosra fel óiya hodún Rohingyar bútore hodún héndilla hodún de asé bát óijje de, ikkátte ikkátte giyé de hodún hosra manúic asé. Ítara sóic hoikká budur gorí ki hoó de, dec báñgi hone diye. Iín hoibó ki, tattú de dec nái. Dec añár, añí Rohingya de, Nur Fatte Killa. Dec añár. Tottú zodi decótta, kar zodi decór tákiyóre, decór mazé foida óiyore, decór táka tottú asé de óile toró dec yián. Uitar no ówa, hosara fela de, ita dec báñgi hone diye, en hoó de dec báñgi fare niki, goru? Dec báñgi fare né? Dec báñgi no fare. Dec kiyólla báñgibo? Tottú dec no, gugabo meci so, tottú dec nái de, furana zobanar lóti nái de, yián to hoi no farer de, tui furarir kisore dec buli táijjos. Dóro na, kula hale milaile 500 manúic no óibo. Kula hale milaile 500 manúic no furaibo. Lakó lakó Rohingya asé de, éçe bútore 500 manúic no furaibo. Tui iín manúic éçe zaiyóre neta ói giyói, social mediat uzor de kissú neta óiye, ar kissú decót óiye, kissú decór ba kiyá, de asé éilla maincór fute ziyé hazzon táa de híin, de asé uor zagat zaiyóre tíaita ówa. Ar koumottí hodún endilla asé de, íte mone hoilé añáttu uggúa añdá uggúa, tattú uggúa zerfua asé de, zerfua íba uitaré di hámaka, hítare ítar zator bútore gólai féle. Uite de báttua, íte de hosara féloiya. Mane, bolo de ar kis tis, góror gumama tumama hosara basara asé de féloiya, íte uggúa héndilla bonco. Ka insa gorí hoói diri, ítar iya ka tattú hono dec nái. Mane, dec hone báñgi diye hoódde, dec báñgi diyóre añáráre foñte foñte goijjíl hoódde, hítattú honó dec nái, dec accíl né añáttu? Ítattú honó dec nái. Ítattú kiccú nái. Táite bóliyóre, híte dec accíl né no accíl yían buzí faitto, sóuc rakíto, añáttu de ekkán dec laibó. Duniyar maincé Hindu, Hindustan. Pakistani koumolla Punjab wagaira wagaira loi ítaralla Pakistan. Arbi ókkolalla Arob. Bangalolla, Bangali ókkolalla Bangal. Borma ókkolalla Borma. Ruáingalla ki asé de yían tottú fikirot asé né? Gatta ukkar gatta hol ki? Tottú nái. Étalla tui hoi no farodde. Étalla tui zurul oboncór fuain, oboncór manúic. Ze boncór mazé niki dilet tokkol de asé, dilil ham goré de, delali ham goré de hítarar e boncór de, étalla tui dec asé né fusar goros tokkol gorí. Dec báinge honó fusar goros. Baki raha aij foijjonto onora de asé honó uggwá Ruáingar neta, Hindustanot, Andamanot, Nepalot, de asé Bangalot, zeçé zeçé niki Ruáinga ókkol asé, héçe huni kiyé no duñre. Hoçé duñre de hoi farer na, zeçé bunda dol óibo, bunda faibo. Hoóde tui diyíli niki aññí diyí de no, tui molo faili bála zoór kiya? Fail híba loi tui zoór kiya? Tui zudi gari bára nai de óile, mai mai kiya tottú Ruáingar ham gora forer? Zattú asé íte zoka na? Tottú de gari bára nai, mai mai kiya ham gora forer? Tetalla báiyain ókkol, kucíc goró decólla. Kucíc goró decólla. Kucíc goró decólla, faida óibo. Romzan Córif bicí mota chance íba. E chance zodi kissú zu gorí faro dóile Allattú magiyóre, alhamdulillah. Ducmon zindigi bosór no táibo, eddin eddin hítar bol fori aiyé ótote. Bagor bol uddá 12 bosór. Maincé hoóde, yar baade híbare ódode kuñri, rang kuñri háiyore siri siri félai. Yaiyó, yián kiyal goró. Kucícot táko. Allaye toufik douk beggúnore. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.